Teknolojia. Tempu agora, teknolojia sai hanesan nesesidade ida ba ita ema nia moris. Liuliu utilizasaun ba telemóvel hodi komunika ba malu, asesu informasaun, aprende no seluk-seluk tan. Maibé ema barak mak la komprende oinsá utiliza tuir nia tempu, no ikus sira sai atan ba teknolojia. Tanba la maneja tempu ho didi'ak. Olá, imi di'ak ka lae? Espera imi hotu di'ak no haksolok nafatin. Ha'u-nia naran Edgar. Baibain kolega sira bolu Edi. Ha'u-nia moris iha ona tempu ne'ebé teknolojia avansadu. Ha'u aprende ona oinsá maneja tempu, no oinsá moris tuir tempu. Tanba ha'u la iha tempu atu lakon tempu. Kolega barak mak ignora ema ne'ebé besik nia. Ha'u gosta loos konversa ho ema seluk. Maibé ema la iha tempu atu rona ha'u. Maibé ha'u nafatin koko oinsá atu hamaluk ema liuhusi ha'u-nia prezensa. Ha'u hakarak sai ema ba ema seluk. No fahe esperiénsia iha ema seluk. Motiva ha'u-nia belun-di'ak sira seluk oinsá atu maneja tempu ho didi'ak, no oinsá atu moris tuir tempu. Ha'u lakohi fó osan-mean lakon liu de'it. Tanba tempu ne'e osan-mean. No lalika hein tempu to'o mak muda ó-nia an. Maibé muda ó-nia an wainhira ó sei iha tempu.